Hello, my beautiful people. Welcome to Naija Daughter TV. There is this our sister from Kenya and our brother, Nigeria brother, who dey date a Kenyan lady from Kenya. They kidnap am with his girlfriend. They go kpai am. Now, understand wetin be meaning of kpai. They go kpai am. After they kpai am finish, there's, you know, small, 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 put them inside the bag. Police come find them for community. I hope una dey read wetin I dey talk. I go dey display am so that make una read wetin I dey try to talk. Police still dey look for the people who kpai am, who do those things. My people, why those things dey really happen? Why? Why those things dey happen? Person wey go another country, leave him country, Nigeria, go Kenya, go start a life, or go dey date girl, na just get jealous, because those people so na people wey dey close by, whether they hire assassin or whether people wey dey close, because outsider no just do am, whether friend or people close to you. They just kill this lover, kpai these two lovers, kpai these two people, boyfriend and girlfriend, Nigeria guy and Kenyan lady. They kpai them from Kenya. Wetin be this, Africa? Why kpai your own fellow brother, your own fellow sister? Wetin this lady do you? Una go bow now say na friend, girlfriend. E dey see say e friend, e girlfriend don get kposha guy. You go kpai. Why una go just carry human being like una just kpai? I no understand. This thing pain me sha. May their soul rest in peace. I pray make justice come out, because I don't really know why some people, because you are not contented with what you have. Na all those things dey lead to jealous. Na all those things dey lead to heaviness. Na all those things dey lead to you wan go kpai your fellow human being just because you are not contented with wetin you get. May their soul rest in peace. So our brother, may your soul rest in peace. If you come back life again, na your country you for find love. And I beg anybody not come for me, because person go find love. As Wode Maya say they threaten him. My brother Wode Maya, be very careful. As he say they threaten him, say they go kpai him. One elderly man over there, when he say, Wode Maya, you have be very careful, okay? They just kpai one of our brother now from Nigeria. If I hurt anybody with this my react, I withdraw it, because this is what a grown-up man sit on top. In fact, sit on top of chair, e dey threaten Wode Maya. See wetin happen to this our brother now. We no really know wetin happen. Guy wey get woman for Kenya, una no dey happy say dem dey marry una wife. Let me clear una doubt. A lady now dey cry now say, my girls full outside, no men to marry them. Lady just cry. Then you see man wey even dey marry your sister, or wey dey even dey toast your sister, or wey dey friend your sister wey wan marry. Una just get heaviness, una just get jealous. If na man kpai this family, kpai these two lovers so, say maybe you toast am, if your character good, I no see anybody wey you go see say e countryman, e good. Every woman, make we tell ourselves the truth. Every woman, we love to marry our country person. Forget, no, that one no be racist. Nothing pass home. No place can be like home. No place. You marry your fellow person, una dey speak the same language, una dey understand una sef. Nothing pass am. Because of some of our men, some of our boys, their character no dey good. Girls go say, no, I no marry for this my country, I no marry for this my city o. I love to marry for another place. That is why many people dey do like that. If you good, I no believe say this una sister go Nigeria, go marry for Nigeria. I no believe, but where everybody find his or her love, we suppose to leave them than to kpai those people. Than to kpai them. My people, let me, may their soul rest in peace. E pain me, e pain me well well. E really pain me reach bone. E pain me. Let's go straight to this video wey this our sister do. To the video so that may we hear wetin this our sister got to talk. No be me talk am o, na she talk am. E say, why men? Where is men? Why men? I too dey talk. Let me play it. This announcement on behalf of every African mother. We are tired. We have beautiful daughters, 27, 28. Some of them are even going to 33, 34. Where are all the men? Where are all the men? You see these girls on Instagram, they're putting pictures of themselves with bae in the pool, fake bae. They're asking, they say, we want these men. Where are you? Where are the men? If you're a man out there, they're beautiful women. Daddies, please send your sons out. The girls are looking for the men. It is time. Our prayer points, our prayer books are too full. It's time for the men to come out. I hope una hear. Daddy, mommy, they say make una dey drive una son. Yes, my people, I just get distracted. I hope make the thing for put. Yes, according to that lady, she said papa and mama should start driving their son outside. We should start driving our brothers outside so that make dem go marry. Say girls dey Instagram, 30, 33, 25. In fact, she mentioned a lot of age. Say no man to marry them. Omo, na I say, ha, haba, na who dey there, na who dey mezebu, na who dey, ah. Na I say make I carry am come give una, tell una say if you get brother wey dey look for wife, abeg, one of our auntie dey, e say e daughter dey there. No be say e mention e daughter, all join. She say her daughter dey there wey dey look for husband. E say many sisters and, no, auntie dem dey Instagram dey look for husband. Auntie, you come o. You go fit tell me say those our sisters wey dey Instagram, dem no dey see man. Dem dey find touch, man wey don touch, man wey get am for kudi, man wey don stew, man wey don make, in fact, everything don stew, stew, everything don dey okay. And that kind men dem dey find. Dem fit see man wey love dem now, dem no dey see am. No, dem no dey see am. As far say you no get car, you no get flashy house, you no get flashy things. Those our Instagram sister, no be say dem no dey see husband. Dem no dey give face because dem no wan suffer. Dem no wan carry stick wey don bend. Na im make many of our boys, many of our brothers, see, brother, make I just say many of boys, African boys, Nigerian boys, dem dey go, you know, extreme go look for money, because when dem no get the money, dem go toast social girl, lady. The girl go say, you think say, I dey see a lot now when man go even dey engage, go give am slap, go say, wetin you get? You get money? You go give am slap. But if na guy wey get am for kudi, wey posh, wey dey okay, wey is everything, like, just because of say she know say the guy no dey try, she dey even dey follow all those sugar daddy, dey take dey maintain herself. Na you carry ring when you never fit buy me, you understand? Na you carry ring. Dem dey see husbands, many of them, they base on flash things, flash house, flash everything. They base on that. Also, another part still dey, some people, they never get their partner. Some people, they never see who toast them. I no fit say na all girls. Some girls dey, they never see the person wey talk to them say they wan marry. Yes, they just dey there. But na for us to dey disturb them? No, no disturb your sister when e reach 30 or 20 something or 28 or 30 or, you know, 32. She never marry. No disturb them. No pressure them so that make dem no go jam the wrong one wey go dey push them, dey push them, dey push them. But I know say majority, dem dey find flashy car, dem dey find where e don stew, dem dey find where e don dey okay. Make we tell ourselves the truth. But if you wear shoe when you never see guy wey tell you say, I want to marry you, can you be the mother of my children? No pressure yourself. No, wetin I talk? No pressure yourself. Wetin you go do? Leave everything for God. God time is the best. No say Mr. A wey una be the same age mate, dem don marry, you never marry. No hurry in life. Take your time. The time when God want you, when you take marry, the time when God get for you, that time, if e come, my sister, you go enjoy your marriage. When you hurry, na bad thing. Na this one I say make I tell my people, but if you get brother, when you see, they say sisters dey Instagram, but for me, if they ask me, say Instagram, it's better you jam your husband. No be say social media boyfriend and girlfriend no good o. For me, as e be for ground, na so e still be for social media. Sha, good people dey, bad people dey, but I no know, sha. You fit play, but if you wan settle down, when you come play, you meet the, if e no steal you, no go, no. But be wise, open your eye. Na this one I get to talk, my people. Instagram ladies, they say una need husband. Say una don too much for Instagram. Na true. That Instagram, I just dey go there, go collect information there. I comot information based on, like, this video wey I dey make. So, say me, I just take my time. I spend time on YouTube, pass all the other social media handle. I spend my time for YouTube, followed by WhatsApp. Finish. My people, na this one I get to talk o. And secondly, let me address my beautiful sister UK family video wey I do today. Since I see your comment say, oh, you no watch my video. I watch your video. Why not? Why I no watch your video? But I no listen to wetin you come dey do, wetin you come dey talk. That time I dey watch am, I dey my children school, you know, party, end of the year party, at the end of the year party. Yes, that day we late well well. Night we still even dey. As I see your alert, you know that joy when you dey wait for somebody, when you want, you understand, you go rush to watch. But when I watch, I put earpiece for the beginning. When you say mother of boys, not God have done it, you know, then I remove earpiece. Yes, then I start to dey watch the dance. Put, you know, for school now, for children party, noise, music. I watch that video, but I want just like try to clear my beautiful mommies and daddies and auntie who watch that my video. I'm sorry, no be our sister dey pregnant, but make we no worry. Very soon, as far as we don celebrate am, very very soon, if she dey wait for the fruit of the womb, God go do am. If na she just give herself say, ah, we don marry, let us give ourselves to achieve some things before, you know, we give birth. No be, we no dey rush. Anytime when she ready, I believe God go answer her. Okay, just be like me now, I'm mommy of two. No be say I dey, I believe say God. Anytime I see say God, I want to add one. I believe God will still give it to me. That God must give it to me. I just say, let me clear my people. For me, I am not ashamed to come here. Anytime I make mistake to clear the air, I will still come and clear the air, okay? Since I always watch video, okay? Just know say me, I be person wey dey busy. I be person, I fit dey edit video now. I go dey watch person video, I go silent. That's why I dey always dey put nice, a nice one. Thank you for share those things. I just finish watching this Kenyan lady. Now Premier she dey, Premier. You see, AM Carol. I just finished watching her video now. You see, as I first see say dey support her, but I never draw video. Again, one of our sister also, Aziza TV, Aziza Show. Yes, be like say Aziza Show. I watch her video this morning, but I dey film video. I dey there. Then when I see say something, I quickly put earpiece just to listen to one part. Then I hear when she dey address Abby and family issue about stepson, you know. Then I drop comment, but normal, I no dey listen. I just put earpiece. Because if I say make I first finish everything wey I dey do, the video go too much. That is why I dey make use of any opportunity for network for outside. That's why I dey try to subscribe for outside network. That's why I dey try to, and if I dey cook or if I dey film like this, once I don finish my using my phone to play the voice record wey I want to, the next thing I go just go there, you know, put video on. I go just put video on there, I go silent am. Now I dey watch cake, advert dey play. You don't expect me to hear everything wey this person talk now, because I need to still do my own work. That is why I support. If you are a content creator, I'm just telling you the why I feel, you know, how I used to support people, how I take support people. I be how to use that language. My sister, UK family, I just let me film it, join this video, okay? And this one get to talk. Oh, my beautiful people, make una dey give me thumbs up. I hope I cleared that my part. If you not understand it, drop at the comment section. Yes, we still celebrate and we celebrate our sister also, Oshe Wednesday. We still celebrate her, okay? And our sister editorial, all of them will, you know, deliver like the Hebrew women. Those who dey wait for the fruit of the womb, may the Almighty God give you everything you want by special grace of God. I believe everybody will get their own. If you not get this, our sister UK family, when I talk so, go to her house, go and watch that video, because this lady always celebrates people. If you not know Aziza TV, Aziza Show, yes, go to her house, go and still watch her, because those are the people I mentioned, and AM Carol. If you not still get her, go straight to her house, go and follow them, okay? And if I get to talk, my people, I want to do this video for my tomorrow morning. Una know, una daughter, una sister, I dey very busy. They just bring, I dey very busy. Let me just put it like that. I dey very busy. I dey distracted and I dey very busy. Thank you all. Once you dey France, you know say school, once school wan end, a month to, 2 weeks to your children wan go holiday. You know, activity dey take place for school. They will need parents. They will need meeting. They will need your, you know, attention. A lot dey happen. I don't know about your state for France, but for my state for France where I live, na so that they do. You need to, you know, some of my video, you know, so don't get some video. Some of my video, everybody go chop breakfast. You go bow for the result, oh. Nothing to discuss, oh.